Posebna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ovu zagrljaju ispred crkve Svetog Ciprijana i Justine na svom dragome rodnome putu. Lani nova članica društva hrvatskih književnika, što ja posebno čestitam jer je to zadovoljenila. Za snage ja ću čuvat tvoje slove, skupa ćemo s našeg praga otjerati pustolove. Sve će blagim tijekom teći, ovi dani, godine, sve to što služi sreći, oteto iz mine. Latravi, strave, primili smo kapričeska dotka. Njezin zakon Božji starinski, njezin način ljuski, dalmatinski, čaj volim i čaj nje sam pun, parcem ih i domine, via dalmata sum. I ovaj naš Penko Karusa koji nas je večeras iznevirio, ali nema veze, pa ćemo se nekako možda snaći bez njega. Partenca. Ozbiljno. A ništa nisu govorili. Ma vidi ti, i one greduća. Sve ukraste, ma je Bog umisao parste. Puga tuvo iz visoka, puga sve sumnjivo miri, svega gleda ispod oka, jer ni on vej mimo viri. Zovit doju store none, da će gospi spoji u selo, moli do se cile done, da mu srića bude velo. Ne spi nono po sve noći, u kalcetu rokcić stavi. Hvala lijepa na ovoj inicijativi naša Nele da je organizirala ovo veče poezije ovdje na Kutu. Ja se sjećam svoga nastupa na Kutu na Torgu kad je Barbašime Slavić organizirao moju predstavu recital Perušiće Pesić. I onda je ovako napisao bio na plakatu: ko hoće svest neka donese Katrinu ili Skanjer, tako nešto. Uglavnom, bilo je toliko publike da nije moglo stati na malome Torgu. Dakle, to ime staro je barem 5000 godina. S. Is. Issa. Jissa. Jis. Vđis. Vđis. Vis. S. S. Upozoravamo ih da bi se mogli šporkati u naftu ili dobiti vonj Prištine. Oni prezirno odmahuju rukom i pridaju važnost svemu čega se mi stidimo. Palimo motor i probijamo more, otkrivamo 3 dana, na vrata nam kucaju ljudi koje jedva prepoznajemo iz jedenja komaraša na bubreni, upadaju u kuću poput stampeda. Obećao jedan plavanj, jedan cvijetanje, jedan maj, ružmarinov plavi cvijet, a u oku neba sjaj, a u cvijetu čitav svijet. Ma gledi na pamet, kako smo jo i pokojnik još jedino živio vode u Vupašticjeriju. I sad poj ti to razum. Ja sam penzioner i to komiški, pa imam ukne kartu, ali ja ne znam kako bi stari koji nisu u tom statusu mogli preživiti ovdje. Uglavnom
uglavnom, naš se otok malo po malo razdaje, udaljuje, baca na pučinu i on sam je zarasao u Kupinu, u Dracu, u Tutuvicu. Gospodine Petrač, preuzmite riječ. Mama, kako ste lijepi, kako ste dobri. Ma jeste, da. Jeste to. Kako ćemo sad? Ovo je fantastično. Samo znak da jesi. A tko uzvjeruje? Htjeli bismo. Komu pokvinto, Rajvarkuša, prikosna zajedri. On to učinio. A kako je sve drugi po zanotu? Stali špinju i bucumore. A zašto? 10 godiš sam ga gledao i već nisam moga izdržati. I onda Rađamo se s plačem, nestajemo s plačem i smijehom do suza stojimo pod mačem, potpisujuš Kobi, mjenicu im Bjanko. Šta se vam živo? Šuri usno, šaranko, nekako je lako. Oštre, brke, krizi, brste. Sve do danas svoje kože. Lizi makam na si pomoći.